imunnya rendah, terus sering batuk pilek. Nah, pada suatu hari batuk pileknya itu lama. Ternyata dia ada gangguan di amandel hidung, adenoid. Kemudian saya ketemu dengan Dokter Nurul. Nah, ketemu dengan Dokter Nurul, dikenalkan dengan produk HDI. Saya langsung tertarik dan langsung mengonsumsi untuk anak saya. Selama 1 bulan rutin, setelah minum produk HDI, alhamdulillah imunnya baik, berat badan tambah, anaknya ceria, terus aktif juga, sekolahnya aktivitas sangat luar biasa. Kemudian sekarang alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Produknya apa, Bu? Produk menggunakan Clover Honey, Kit Tree sama Propo Erik. Terima kasih semuanya.